Farida At Nayk ur ttuẓameɣ ara. Tfeḍḍel. Ṣafi, Farida, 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 ḥulfaɣ-as imeṭṭawen deg wallen-is, neɣ amek akka, bḥal tesɛa akka lɛebṛa-ki. Mi s-tenniḍ ṣaḥa Remḍan-im, tenna-yam ur ttuẓumeɣ ara. Lḥaqiqa, ula d win akkenni yuḍnen, ihelken, ur yuẓam ara, yefda-t, iṣeddeq fell-as, ula d netta yesɛa lajer n win yuẓamen. D tagi ur ilaq ara neɣfel fell-as. صاحب العذر اللي مريض وما صامش، أو عنده أجر الصائم لأنه فداه. بل ربي يعطي له أحسن أجر الصيام نتاعو في حياته. كي كان يصوم، Rebbi as-yefk lajer ameqqran i yesɛa mi yella akken ittuẓum. Tura weltma-tneɣ Farida, weltma-tneɣ Farida, imi tella tettuẓum uqbel, asmi tella s tezmert-is tella tettuẓum, tesɛa lajer di lweqt-nni, asmi tuɣal ur tettuẓum ara, tuḍen, tehlek, Rebbi subḥanahu ad as-yefk lajer n Remḍan, n wass akk yelhan, neɣ n wussan i yelhan, neɣ n Remḍan i tuẓam yelha yakk di ddunit-is, di tudert-is. Ad tefdu, ad tṣeddeq fell-as, tura di tazwara n Remḍan, neɣ di tlemmast n Remḍan, neɣ di taggara n Remḍan, neɣ mi iɛedda Remḍan, yella liser di ddin-nneɣ, ad tesɛa lajer am nettat am win yuẓamen. D acu ilaq ara d-ikcem lweswas, d netta i yetthuddun timsal. Ṣaḥ. Ad iruḥ ikcem yiwen s ul-is a Ḥaǧiba, a s-yini kemmini neɣ keččini, uẓamen akk medden, kečč ur tettuẓumeḍ ara. Xaṭi, ilaq ad as-yini, nekk asmi lliɣ ǧehdeɣ s tezmert-iw uẓameɣ, asmi yuḍneɣ ur ttuẓumeɣ ara, d liser, d rruxṣa. Rebbi, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. Lɛebd asmi yezmer yuẓam, asmi ur yezmir ara ur ittuẓum ara, ulajer yella.